O çaçut neslet benike ehli beyteskere aleyhisselam. Hem lengere sifat ya. O İmam Bakir aleyhisselam vakirga ecabireske. Dalitano dovolno manušeske te ovol amaro sledbeniko si kavindora menge mangipa. Na, hava sovliko Allah. Na ne amaro sledbeniko. Osven odova kova sodaralla taro Allah. Hem pokorinala pesleske. Džabir, amare sledbenikija, penđargio nas prema lengoro skromnost, oskrušenost, poverlivajtan, bud spomninena je Allahe, postinena hem kldinena, kerena šukari pe peroditelenge, obratinena pažnja je čorolenge, ugnetimenge, boržljenge heme jetimenge, kola soživinena uzalende, vakerena samo očačipe, čitinena hem učinena o Kur'ani, arakena pičip, maškaromanuşa, kerena lafi samo ako isi hayri, hem tane odana pepašutnenge. El Kafi, tom 2, strana F46. Sulejman ibn Merhan, vakerila deka kirgja zjarete e Imam Sadiko aleyhisselam. Akileste sinene saveles kere sledbenike. Pašumjasar o imami vakerilalinge. Ponašinen tumen agyar te bişay ovena amaro ukras. Ana amarilac. Emanuşenge vakeren şukar lafia. Araken tumare čibja tarone korisna hem lošna lafia. El imali strana štarša. Taro Abdullah ibn Bukejra prenesinala pezdeka o Imam Sadik aleyhisselam vakerga. Amen mangaja odole kova soj mudro, pametno učimo. Kova so ponašinala pes šukare manušencar. Sabrlija itano, iskreno hem poverljivo. Čači paske o Allah, o uzvišimo hem svemogućno. Dengja e peygamberen onaj šukar ahlako. O doleske, a dava kova su isile akala sifatija neka ovel zahvalno e Allaheske. A odova kova su nanele, neka molinel e Allahe teresel. Abdullah ibn Bukeyr puçla e imame. Tecav tüke kurbani. Kola adala sifatja. O imami vakerga. Takva, zadovoljstvo odoleja suicitu, sabri, zahvalnost, čast, darežljivost, hrabrost, rahmeti, čačutno govor hem iranibe o amanetija. El Kafi tom 2, strana Pindušov. O Imam Bakir aleyhisselam vakerga. Odova kova su i pokorno e Allaheske. Odovaj amaro ama. A odova su na pokorinela pesleske. Tano amaro dušman. El Kafi tom 2, strana F45. O günahijem leskere posledice. O peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve ali vakerga. Madiko tikni pa e günahe skoro. Diks prema kaste kergjan adava günahi. Biharilen var tom F47, strana F49. O Imam Aliya aleyhisselam vakerga. Koj mangela te janel kova mekami isile ko Allah. Neka dikel savë mekami isile o Allah kileste. Dodeka kerila günahi. Asavkotano hem leskoro mekami ko Allah. Biharilen var tom F40, strana 10. O Imam Sadik aleyhisselam vakerga. Zarem na janena deka tumare delia tane prezentirime e peygambereske sallallahu aleyhi ve ali. Keda o peygamberi aleyhisselam dikela tumare günahya. Ov ovelamazuni. O doleske mavređinene peygambere aleyhisselam. Nego kerenle zadovoljno tumenca. El Kafi tom 1, strana dušelu dešenja. O Imam Aliya aleyhisselam vakerga. Tena oprostinel pes, tano o najbaro slabost. A te sigarete od mazdinetu, tani i najbari greška. Gurerul Hikam, strana dušelu 35. O Azbah ibn Nubata prenesinila taro Imam Aliya aleyhisselam deka o peygamberi sallallahu aleyhi ve ali vakerga.
Когда о Аллах мукела пихули упрал их народ, она мукела пиказна. О цене кабайрон, ленгоро веко каскратинел пес, ленгири трговия нанете ова лазарада, ленгере плодия нанете байро, о реке кашукьон, бршим нанете дал, hem oloshna vladarия ка владенен ленца. El Hisal, tom 2, strana 347. İmam Bakir aleyhisselam vakirla dekayek taru kitapya İmam Ali askere pişinala. Ko peygamberi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vakirga. Keda ka pojavinel pe zina maškarijek narodu, obroj taro iznenadimo meriba kabajro. A keda hovavila pe skivaga, o Allah ka kazninelen šukipaj, na netovelen pani. Keda o manusha činavena, te den zekjati, и пувка престанинел те дел плодија хем благодатија. Кеда о мануша судинена неправедно, поможинена ко керибе неправда хем зулум. Кеда ка паген пумаро ден долафи, о Аллах ка мукел ленге душмања товен владарија управ ленде. Кеда чинавена о родбинска везе, ленго ро барвалипа ка перел коваста е лошна манушење. Кеда нанете викинен ко шукарипа, а нанете циден пес таро лошно. Хем ако наслединге е биримен, таро мо ехлибейти. О Аллах камукел о лошна те овен ленгере водиче. Ко асавко стanje, о шукар мануша лендар ка керен дове. Ама о дове ленгере нанете овен прифатиме. Сафинат Аль-Бихар, том 2, страна шовшелу 30. O İmam Ali'ye aleyhisselam vakirga. O asva nanete şukyon. Osven sebebi o kalipa e kalbeskor. A o kalbiya nanete kalyoven. Osven sebebi lengere bud günahiya. Bihar ilen var, tom eftavardes, strana 55. O Allah Azze ve Celle vakirga e Davudeske aleyhisselam. Ya Davud, prenesin şu haberi grešnikonge taromo bari pa e rahmeteskor. Kova so učarla sa, mate našaven nada komo rahmeti. Hem de habere e iskrenon tarimi holi, mate oven ponosna kopiro pokornost. Se o ponost anela kibiri, a o kibiri tano o najlošno gyunahi. Etna šeri, strana pindu enja.